fabai kini media kakogongo o joro ang paisok paika manggayo manggai kami ang kami ngoklai kha khangawi belai khengo dukhon angkha khabo khairogi bahai pesang bongi tongkhangi phainge phimani pore ngok phaika ang khak khak ngo obo kai ko khang gadi ro hol kha mo hai borok bai mo obo hai charai be marai ngani hang khawo ma chong kha ang ni khak khak ngo belai kepal kutuk ni mawang suka kini boba ang marai kha kini ge pesang oro phai ngok mani obo hangka ge fistula clap lift clap fistula hingo abonga ge khakhibo bingi ragak akai fugo jefo akai afu bingi khakhibo ragak bisingni ge kankhaka tengko kankhaka hingo a kankhaka wa tukali jokna kepla hangkangke oba hai pesang nguk mani pore ang o pesang ngo khaka kungu kawangagi bakha thingani kokri bo class kengo puri kongo secret hag mangi gongbo khuskulo bongang khaka kungu kawangagi ang tongologiwo puilani simi paikha gora ang subangai ang ngai bogo je mangmani khlaikung bogok no ang phakaro klangai treatment khairangani okko rei klangkha karong oba hai pesang gokni phakaro kaham hospital treatment khaijabu jemon example ang nijitinga ani kok no masasingai ang jefo akayo ang joko luku hai mange joko borok hai fame ya ang bini khika alaga bo hai ekdom ocharai hai ani bo ma hai no besango ragak kansa kakapla kabu bai ani 8 times operation ngkha akbar operation mani pore kewisha last operation tongkho abo maybe ang next year thangai afu ang donga ani logic langai am bai bakhang operation khlai rangai obo hai case ni fakar haskewo free of cost totally ek taka phang rang ngai nyawi no khlai jago sugo jefro hospital ni details mani phayo afro o painkiller gok painga ni bagi simi ni ni pocket ni 20 taka ba 30 taka obo hai rang gok mas bayo ka hangai ang emon situation gok parang kha ani bini jorawo bini ko tawo 14 years a jorago jefro ang school pori tongo ba a jorago mane ang ni geno o gaga ang kini shoppai mangang hangi ang kichapang chongya ang ga amusuk kai ko ni hamari tongo hangi ang kini mahingo khak no obo kai ko ango obo haike akai ga mani bisingo pano kaisa ti bo kabang ma kini borok ni bisingo bo hai borok na help lai nga ngai hangi ka kai ko ango o khangka akai ga khanga hangi ang khawo chongo kini hangangke ang tukeli bonga ngai ngai bini buma bo phanga bang ko grek langkha je mangmani nga ko khlaigi ang borok nga klang thangai jok treatment pulani simi paitha gora ang bo tongnai logiwo and ani operation go ngai agora hange eglo nga khlai sinai hange chingkini ko go sale ke buma bo phabai hangangke aro hospital go government hospital ya abo max hospital se private hospital we ekdom kokol kaham aro ni doctor go no kaham ang pas ba operation engkha ani agaga wano ngangke kabo ke wisha last tongu ba bonga phai ngai pheka nga eglo nga thangsingai ani ang makhaka paskango baba hero wan sa paskango te baba hero tu se person of hakin baba hege help hakin over ko bonga obviously belai kaham question ng kang ngano beskango obo hai ke bo borok phaika ani khanio ang borok ke bo klang nai karong bo laki gago khoroksa be communicate khainani mane ani kogo kaya ani pronunciation go hamia obo hai go kani ni jenga belai khenga confident kre yungu laki ma phayo kiri ma phayo bibe baksa ang mili mania bui hai ang ngi mania obo hai kabang ma kebe mung phayo ko obo hai charai go gigik tumung tongi tongkha hangke ano je kabo ngai tongmani bisingo tongkha hangkai please ngok ngang koyo ang bai kereng ngani bagi tolawa ang phone number ri rangai ang bai kereng di ngok kebo bakha ka khidi je mansak ang khlaingai ngongi busa buki hami ba khangani bagi ngongi uklogo choko tikwa haseni yakok ko ngau phanga kang thung wangsa ang thung mukhalman ang thung khogok sang thung eba kini joma ke age yang kini tikwa sang yakapang borok hangke paikha borok mumishu
hingga paika ang jokno ngai obo hai cave and bwskango ang wangsugui tongo obo hai dui kingjanga khlaimani pore kebo jugi borok phai tongkha angkangke ang kese NGO bo khloknai o Live Club Fiskalani NGO khloknai ang kwbangma obo hai chini tupani jok kcharai no je mangkak ang chubanai hambai anoto duibar operation khlaikya Radharani sir Radharani madam ar yo Monorojan sir help khlaikya nin bwsano tawanadi help khainai chwng operation cholinai obo hai serai kwbangma tongo hinui chwngno saui chwngno utsaho riui bini logino chwng thangui operation khlaikya duibar haifano kaham khlai kok to srai kai khlai operation khlai maliya goboni bagui chwng mane bwkha tongthokya chini naisa madam tongo bo tabuk ani bwsano tlangnani bagui free o ani bwsano kok srai ke manriui operation khlainani bagui chwngno help khlaina nai tongo chwng bono no asao ani bwsano jehetu kaham khlaiui buibai baksa basari kolok kotor khaimanani obono chwng bono help khlaimani bagui chubachu rimani bagui chwng belai kheno bono hambai rwo.